Public announcement. Who know this man? Who dey go this man church? Eh? I use God beg una. This one na public announcement. So, wetin una dey do, e no good. How person go give una, man of God go give una envelope, share envelope for una last Sunday? So if una dey come church the next Sunday, make una put money inside. Eh? Some of una, una come put ordinary envelope. Una come reach church, una dance finish. Una dress better dress finish. You say na una dance pass. Una come drop ordinary envelope. When e come reach house now, e wan come check, dey open the envelope, dey count the money. Empty envelope na plenty pass. Who does that, my people? Abeg, if you know say you dey go this man church, you know say e give you envelope, you collect envelope for your hand, and you come go drop ordinary envelope the other Sunday. Abeg, next time, make I tell you wetin you go do. Next time you dey go, no put ordinary envelope. You know say as this man fine so, this pastor as e fine reach so, e need money to take maintain this e fair now. E need money to take dey bleach well well now. Eh? Why una dey do like this? I no dey understand this kind thing. Eh? My people, this one no good. This is man of God. You don't treat man of God like that. He give you envelope. You go put the envelope, you put money inside, you give am. If you no wan put money, anything wey you get, if na garri you get for house, na rice you get for house, na beans you get for house, na idodo you get, anything at all, you put am inside. God know say na that one na you get, na you go give am. E must not be money. Why you go go drop ordinary envelope like that? I no dey understand o, eh? I no dey understand sometimes the way some people take dey behave. How can you collect envelope for this handsome man of God? The next Sunday, you go and drop it there. When the man of God don calculate how much e wan call, e wan count when e reach house, and e reach house, na come dey count empty envelope. Una too do o. If you know say you dey go church, na you do that thing. Abeg, next time, do this thing wey I tell you so. Anything wey you get, rice, beans, just put am for inside the envelope. All na money. If you still cook that one, you go fine. Oh. Make una watch the video. Ah, I no dey like this kind thing. Small small thing na im dey vex me. I leave una, make una watch am. Ah. I don blame people. On last Sunday here, I've been checking all the envelope I gave you people. Only few people submit envelope with money. A lot of you drop empty envelope. No money inside the envelope. And I believe those are the people who dance more in my church. They were dancing up and down. People who pay good offering, they don't dance much. They are even shy. They will just be sitting down. You will just see these people dancing up and down, dancing. At the end of the day, they will pull no one. The envelope, they will submit it. You people who submit, I don't blame you people. You lack respect. The Lord will judge you people. You submit empty envelope in my church after dancing and wasting my fuel. Wasting my fuel, then you come to my church, you submit empty envelope. I think una don watch the video, una don hear. And una let am, eh? Burn the fuel come church without una no give am money. Who dey do that kind thing? Una still dey pity person. Eh? At that Nigeria, your hard reach so. E use fuel take come, e burn fuel come. Una hear am for im mouth, no be me talk am. Abeg, next time, una try, if no be money sef, anything, rice, garri, beans, una still try give am. If e reach house, e still cook, so that the fuel wey e burn no too pain am. God bless you all. Remain blessed. Man of God, abeg, no vex, eh? No vex. Pardon them, okay? On their behalf, forgive them. Forgive them, please, man of God. Handsome man of God, please forgive them. On their behalf, those people that do those things and come and drop empty envelope, una no do am well. Una no dey fear at all. Una no get heart. Person burn fuel, come preach for una. So una dey. I'm sorry, sir. Sorry, sir. Thank you.